Macane! Čekaj ovdje gdje je malo svetlo od ulice. Wow! Gužva. 11 sati 25 minuta, evo sad sam završio. Šta bi mogao mačak za dobro jutro da ti poželi? Dobro jutro. Dobro jutro od Svrle. Da malo raša odmori jedno 2 dana. Sutra ne radim. Sutra sam planirao da odmorim. Preksutra ne radim ni preko sutra. I preko sutra ću da odmorim.